we should learn from water adon isingdi matawgum aiko chenna bahona se isi achen be sing da aiko na thaluba matamda adagi ising da aiko na chaina khutna tharu matamda ising na kaidong ida sauro eba adi ising se masu leite mahau yaude manam leite ising da pung basu leite igo leite ko mai je kayamuk maru oge haba matamda ising se nimi mari mangani dang aiko gi malem si da phangdaba matamda mioi bedang natana lengi paliba jiba panba mana masing upan wapan pumna makloi na sigidribne aduna igo sulai lebe ade ade naming chat namne ne yamna kan hona gano pong gano aduga nangse yam maru oige de yam tina maru oiba misa ama just like water ko yum da su nangse yam maru oiba misa ma oinaba ohin bai tare ko ade lekai da su ngai re yamna maru thi yam thi oiba hai tare mi ma oinaba hono adu nangi leibak da su hai tar nangi kairu lekai ko nangi leibak da su naribak da su yam maru oiba ama oinaba hono ada ising no kaidong mathak ta chengkhaloi makha da dum chen thabane ising muk yam sathi ge da aikoi ge magi poyen chaing do ta mai matik magun sa dugum dik phajagare hai tare ne koi ising munung da leiriba nga singse sab mana ba miyeng lu yeng gane ba adai mana sathi ri ba sang su kamai tawi angam ba dik chenthar kam matam da nung na thachano ba nung je kai dur mi tum dur mi u na thachano u je chenda dur mi putha dur mi ko adage magi matik magun sa dugum dik yam gar hai tare aduna ising gi manum leite ko then ma ego leite adamai tokduna isingi matawgum tambiyo ada fattabada mataw tamgano afaba mataw hono credit haiba sidi isana tangadaba natti mayamna fai fatena lefakadabane ado waikhugi chanabi ama kana chanariye aikhogi leifak sida aido masigi waikhugi culture je thadokse mina tawribodo nahak ngamba natteba aduna thongna pi se mana tawribodo thagatse afaba ohense afaba khunai ama semada adomgi aikoi gi achoba thogdang ama lei ana isagi yum phanaba honaba kairo lekai phanaba honaba leibaki phanaba honaba masida aikoi gi achoba thogdang lei hebese kawiroi dabane aduna isingi mataw tamlase afaba khunai ama semlase